fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my clique is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking fun in this. I ain't in the trouble with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Cover the map and still ain't nowhere you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking fun in this. I ain't in the trouble with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my clique is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking fun in this. I ain't in the trouble with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking Barsha-barshaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Extraction Game, Raid bor kommentator sizlar. Sizlar uchun biz tayyor. U allaqashan jang boshlanib ketgan, 20 ta jamoa ishtirok etyapti. Aynan 1-2 bosqich. Senga Liga 1-2 final. Hop, uchinchi raqamli jamoa ayni paytda jang g'alaba qozongan o'xshaydi. Milta. Shaharchasidamiz ayni damda. Va bizlar ulardan Venom jamoasi bo'lsa kerak. Да, Venom Fighters. Venom jangchilari. Ayni damda to'rtta kill qilishgan. Va zona tezkor. Tezkorlik talab qilyapti. Opa, yana 11-raqamli jamoa. Warrior Power jamoasi. Lobbiga jo'natilgan, aynan Gatka yaqinida. Nukus Family. SML. Smile Team. Hop, yanichi. Да, jamoalar juda yaqin bir-biriga. Web. Gold. Energy. Oh, deydi. ESE. Yanachi. Af, jamoasi Milta Powerda joylashgan. ESE. Energy. Mercy. ESE. Запашок Farm. MJ. Garo. Hop, Falcon jamoasi ham bor. 8. Hop. Aynan Nukus Familyda jang bo'lyapti, Gatka yaqinida. Hey, 16 jamoa ishtirok etyapti, 56 ta o'yinchi. Ayni damda. Family. Kuzatamiz. Va layk, kommentariy yozib qo'llasangiz bo'ladi, layk bossangiz bo'ladi. Aynan qo'l ichida bitadigan narsalar. Albatta, Tekin Simple to'rtta kill bilan minus bo'lishgan. Phantom, Phantom bilan Phoenix va Neoga yuklatilgan aynan yaxshi natija ko'rsatkich, kill qilingan. Hop. Endi Nukus Family uchun yashash kerak. Hop, bir nechta jamoa o'yinchilari bizdan ayrilganmiz. Falcon jamoasi, ESE. Phoenix. Nukus Family o'yinchisi. Prospect o'yinchilari tomon harakat qilishmoqda. Falcon. Zora, Sadma, Nesox, Psix. Hop, Falcon jamoasida ayni paytda g'alaba. O, beshta kill. Yaxshi. Sababi hali oldinda 15 ta jamoa va ular tarkibidagi 51 ta o'yinchi bor. Yaxshi. 8 Black. Sakkizinchi raqamli jamoa, Falcon jamoasi o'zi 20-raqamli jamoa. Hop, keldi. Ayni paytda. Zapachok. O, bir emas, ikkita Nezox va Zora bo'lishyapti. The best. Ya'ni Zapachokdan yaxshi o'yin ko'ryapmiz. Bitta o'yinchini minus qila olgan Zapachok. Haydab turg'izishyapti. A, praporshiktan. Yana nok. Nezox. Va. Uzaǵı nok bolıp qaldı. Falcon jamoasi hali yaqshı oyın kórsetishke erise alishi múmkin. Mercer Roman, Mercer oyınshısı. Álbette, bular kill qıla alishgan, ikkita kill. Mercydan qanday taktik oyın? Álbette, házir. Hop, bu jerde hám bir neshe jamoalar toqnashıp kelishmoqda. Esek. Yo'q, emas. Bir vaqtning o'zida ikkita tomondan ham frag ko'rishimiz mumkin. Qayerda qiziqarli tus olishi mumkin? 21-chi va 14-raqamli jamoalar to'qnashuvi. Va Mercydan qanday kutib olishi mumkin? Falcon jamoasi. Qaytdi. SA jamoasi o'yinchisi. Hop. Bu tomonda Musulmon. Birinchi va ikkinchi raqam jamoalar. Ya'ni SA Sports va Dark Gaming. IG, ya'ni Dark Gaming o'yinchisi Musulmon ayni damda yolg'iz qolgan. Hozirda 3 ta jamoa va shular tarkibida 41 ta o'yinchi jamoalarimiz. Da, jamoaviy tarkib hali ham saqlanib qolishgan, kamida 3 ta o'yinchi. Bu zarar kam yo'q degani. SA Timur. Musulmon. Va bizlarda SA tomonidan ko'rinish ko'rsata olamiz. Va Timur, Travis, Miguel, Miguel nok. Hop. 16-raqamli jamoa o'tib boryapti. Arctic Foxes. Ya'ni qish, ya'ni muz, muz tulkisimi? Boshqa Foxes. Tutdimi, qanday? Kim biladi jamoani? Arctic Foxes qanday jamoa? EF, AF, AI, EF, DJ va ES jamoalar kirishgan Travisdan. Va bizada Old jamoasi Falcon jamoasi bilan to'qnash kelishmoqda ayni damda. Bu yerda biz ko'rdik. Falcon jamoasi, Smile jamoasi. SA, Venom. Hop. SA haliyam bosim qilgani yo'q. Bitta o'yinchiga. Bu albatta yomon. Hop. DG, ya'ni Dark Gaming o'yinchilari lobbiga jo'natilishdi. Falcon jamoasi ayni damda sakkizta kill. Shundaymi? Yo'q, 11 ta kill. Jayın qayerde bolıwı múmkin? Bunı bizler qıdırayapmız. Smile. Baq. Sakkizinshi. Qarsı eken. Júdá jaqın kelishmekte. Bunnan tashqarı zona shıǵarsa-shı. Bálom, zona tashqarısınan kirip kelishke háreket qılishmaqta. Z. TP. Prospekt hám júdá jaqın. Hammasi bir xil yo'lni tanlashyapti, ayni paytda pastdan kirip kelishni ma'qul ko'ryapti. Predator o'yinchilari tepadan kirip kelishni ma'qul ko'rishgan. Hop. Z. GB. Hop. Smile jamoasidan. Smile, jamoa ayni paytda yolg'iz qolishgan. Bitta o'zi. Esa yaqinda. Bu tomonda sakkizinchi raqam jamoa ham o'tib ketishmoqda. Predator o'yinchilardan tashqari faqat barcha jamoa tepa va yon tomondan kirib kelishni yaxshi ko'rmoqda. Esa. Ayni paytda bu The Caption. Sakkizinchi raqamli jamoa o'yinchisi. Gold Boys. Gold Boys. Kapitan. Prospekt o'yinchilari ayni damda. Nima qilishmoqda? Nima qilishni xohlashyapti? EF. Arctic Foxes jamoasi o'yinchilari. Jamoa. Respekt Predator oyınshılarǵa qarsı. Shoqa. Pencil. Kóremiz, qanday jamoalarımız joylashyapti. Va kichkina zona. Falcon jamoasidan nok bor. Falcon hám kirip kelishi kerek. SA, Smile. Falcon. Hop. Lobbige joylashdi, что ли? Eba. Ko'rishingiz mumkin, to'qqizta jamoa ayni paytda kichkina zona ichkarisida, ya'ni haliyam jamoaviy tarkib saqlanib qolmoqda, 27 ta o'yinchi. Nima balo, ey? Arctic Foxes. Beshinchi raqamli jamoani xohlashyapti. Black. Avengers oyınshıları. Psix. Neshta kill? Bay. 15 ta. 15 ta kill Falconda. Yaqshıgina Psix endi. Play oynash kerak. Arctic Foxes. Black Avengers. SA, Predator, Respect. Nima qilib tashlamoqda, ey? Akmal, nima qilib bera oladi, Akmal? Bak. Всё. Eng oxirgi qolgan o'yinchi Falcon jamoasidan. Akmal. Jafo. Skar. Va, zona tashqarisida qolib ketgan, uni Psix ushlab qolmoqda. Psix nimalar qilib tashlayapti? Falcon jamoasidan kim? Jafo kirishga ulgurgan. Psix ham kirishi kerak. Va aynan paytda bizlar tepadan olishga ma'qul ko'ramiz. Beshta jamoa. Predator o'yinchilari full haliyam jon saqlamoqda. Sakkizinchi raqamli jamoa ayni paytda ko'ryapti. Bila. Savon. Zakon da. Psix. Pens. Yo, uchta jamoa, yettita o'yinchi. Predator, Falcons va Gold Boys, ya'ni GB. Falcon, Gold Boys, Predator. Qiziqarli ma'lumot o'tishim kerak. Ayni paytda bitta qozog'istonlik, bitta qoraqalpog'istonlik va bitta o'zbekistonlik jamoa. Ayni paytda siz kimni qo'llagan bo'lar edingiz? Men uchun hammasi birdek jamoalar. Но, sizlarni fikringizlarni bilgim kelyapti. Uchta jamoa, uchta o'yinchi. Bitta solo, bitta duo va bitta full jamoa. Shoxa bostirib keldi. Но, lekin bu omadli kelmadi. Psixdan yaxshigina killlar davom ekan. Pencil jamoasini o'zi oldi. O'zi Caption. Hop. Shoxa full minus va The Caption bir bitta o'zi. Birga uch holat. The Caption. The Captiondan ko'rinish. Predator va Gold Boys jamoasi o'yinchilari. Ko'ramiz. Granatalar ketma-ketligi Ilhomdan Predator o'yinchilari. Yaxshigina o'yin kuzatdik. Jamoalar buncha ko'p bo'lmasa. Hop. Slark, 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 Slark. Qaysi jamoa bu? Muxlislar juda ham ko'p ekan. Bratlar, akalar, layk bosib qo'yamiz, qo'llab-quvvatlab o'tiramiz, a? Bitta laykdan qizil bo'lib ko'rinib turgan bo'lsa, no, bitta bosib oq rangga o'zgartirib qo'ysangizlar bo'ladi. Predator o'yinchilari Shoxa, Ilhom, Pencil, Kratos. Olti kill. Olti killda. Predator o'yinchilari oltita kill bilan top bir. Gold Boys o'yinchilari Necroz, MVP, Odilboy, Caption, Zakon. Yettita kill, top ikki. Bular ham yaxshi natija qilishgan. Falcon jamoasi bitta, 17 ta kill. Top bir. A, top 3. 17 kill, top 3. Nima bu? No, ketdi. Black Avengers ma? Da. Tórtta kill, top 4. Endi kill almas, playerske. Arctic Foxes oyınshıları bitta kill, top 5, Respect oyınshıları úshta kill, top 6, SA oyınshıları úshta kill, top 7, Gero tórtta kill, top 8, Smile jamoası oyınshıları top 9da, 0 kill. Yana Smile ma? 10 kill, top 10. Venom oyınshıları tórtta kill, top 11. Dark, yaǵnıy DJ. Ikkita kill, top 12. Old jamoası oyınshıları úshta kill, top 13. Lucas Family tórtta kill, top 14. Miyers oyınshıları ikkita kill, top 15. MG 0 kill, top 16. SA 0 kill, top 17. Energy 0 kill, top 18. P 0 kill, top 19. Predator oyınshıları altıta kill, top 1. Falcon oyınshısı, Nexus Falcon oyınshısı. Yaǵnıy altıta kill, eń kóp kill qıla alǵan oyınshı. Sek bolsa eń yaqshı oyınshı. Ilham eń altıta kill aladı. Predator oyınshılarǵa ǵalabanı taqdim ete aldı. Va bizler kútemiz keyingi oyın boshlanishini sabrsizlik bilan. Tak, nima bo'lar ekan, nima bo'lar ekan, nima bo'lar ekan? LX Boys. Tak. Boshlaylik, ey. Ya, allaqashan kelgen eken-ku, bizler uxlap otırǵan ekenbiz, ey. Tak, bizlerde mana bunaqa. Bunda nesha? Что-то solay ketipti. Tak. Bu yoqda bor. Tak. Alǵa, alǵa, alǵa. Layk, layk, layk basıp, azizlar, qollap-quwatlap otıramız, a? Ayni paytda Ózbekstan va Qaraqalpaqstan jamoaları ishtirok etayotgan. Но, chettan ham jamoalarımız kóp. Slar turniri. Dushe, dushe. Raxmet. Давайте, давайте. Qosaylik. Hárekette qoyayıq. Raxmet. Raxmet sizge. Raxmet, raxmet. От души. Awırmaylar, Karkashlar yoq ma? Karkash kim? Karkash kim? Ha, men top, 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 top. Qaysı temalar nima? Da, organizaciyanıń niması? Bular organizaciyanıń obunachıları júdá hám kóp eken da, e? Qollawshılar. Ózbek sila, ózbek sila, da. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Barsha-barshaǵa assalawma áleykum dep qalamız. Tak. Ep, qosaylik. 73 te oyınshı. Venom, Energy, Black, SA, Gold Boys, No Smile. Bunsha hám jaman qanday, e? Smile Black. Da, Smile, da, ikkitasin kórgendim da ózi. Old White. 11-raqam jaman. Warrior Power. Zero. Gaming. 13-raqamı jamoa. Meduza Gaming. MG. SA. Smile. F. Mercy. Gas. Predator. Falcon. Dark Gaming. Prospekt. 22 ta jamoa. Hammasi full holatta. Oldimizda Shay ko'rinish bermoqda. Tak, boshlandi. ID parol. ID parol nima yozib boraman? Xatpas. Hop. Turaylik qani. Hammaga xayrli parvoz tilaymiz hozir. Uch, to'rtta o'yinchi. Alam, pay, Venom. Barshaga xayrli parvoz. Hop. Mana. 19 ta jamoa va ular tarkibidagi 74 ta o'yinchi hozir qayerlarda spot tanlashini ko'ramiz. Qayerga ular sakrar ekan. Va bizlar ko'ryapmiz. Falcon jamoasi, Energy, Smile, Venom, NKS, Meduza Gaming, SA, Mercy, Black, Gold Boys, Old, Venom, haliyam yuribdi samolyotda. Agar Respect o'yinchilari ham sakrashmoqda. Va hammasini batafsil ko'rishingizlar mumkin. Ko'ramiz, hammaga xayrli parvoz, xayrli parvoz tagida shuncha mano yotibdi. O'lib ketmaslik kerak, asosiysi, eng boshi bilan. Old Sila, Old Sila, go! 19 ta jamoa, 71 ta o'yinchi. Hop. Venom Pine. Hop, va uchinchi raqamli jamoa. Va qayerlarda? Jang bo'lyapti ayni paytda. Mercy. Hop. Birinchi. Birinchi. Shundaymi? Пока tinch. Predator. Juda tinch-da. Top birini aynan shu jamoa qo'lga kiritishgan. Yes, yes, sir. Yes, black pop. Energy. Smile. Falcon. Aynan bitta jamoa. UPS jamoasi ayni paytda Mersi jamoasidan lobbiga jo'natilishgan. Arctic Foxes jamoasi o'yinchilari. Salkam. Oho. Biron-nima tashkil bo'lyaptimi endi bu yerda? Stalker boshchiligida. Hop. Mersi. 17-va 16-raqamli jamoalar to'qnash kelishga tayyor. Arctic Foxes va No Mercy. Mercy, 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 Mercy. Mercy. Stalker. Tak. 8-raqammi? 8-raqamli. Jamoa aynan shu yerda. Gold Boys o'yinchilari. Old Sila. Let's go. Black Zakon. Mersi. Arctic Foxes, Black Zakon. 8-raqamli jamoa-da. Yaxshi. O'z vaqtida kelishganga o'xshaydi. Nekros, Oldboy, Zakon, kapitan. Yo, Odilboy ekan, Oldboy emas. Oldboy asla. Oldboy o'z oldinda bo'lsa kerak. Yaxshi javob. Oha. Mersi. Nekrosni o'z qila olishdi. 8-raqam jamoa. Ayni paytda 6-raqamli jamoa. Arctic Foxes va No Mercy jamoasi o'yinchilari. Haliyam to'qnash kelishgani yo'q. Mana bo'lyapti. Tak. Godzo. Mana jamoa kapitan bo'lsa kerak. Yo'q, kapitan ikkita-da. Mersi, hop. Endi Del Petroga. Falcon jamoasi sekinlik bilan kirib kelishmoqda. Gaming. Falcon. Yura. Tak. Hop, Prospekt o'yinchilari. Bueno. Smile va Falcon o'yinchilari. Da, kelishdi. Sadman, Nezox, Psix, Zoro. Hop. Roman. God. Все. Jabastaǵan shashılmaqta. Sadman, aynan, Ismail jamoasıga qarsı. God, Winner, Toxa, Parado. Júdá zor, ya. Sadman, aynan Falcon oyınshısı. Ismail jamoasına qoshılıp tur. Va qolǵa oyınshılar hám kelip qoshılmaqta aynan Ismail tomon. Solar tashqarısı bolıp ketti. Sadman. Xoxiyan. Keldi. Sadman bitta o'zi. Falcon oyınshıları kózge tashlanmayapti. Da, endi yordam kerak. Sadman. Xato qilishga haqqi yo'q. Hop. Sadman nok. Ismail. Falconning boshqa o'yinchilari aynan boshqa tomonda rotatsiya qilishmoqda. Nelzax. Xatoni ko'rdik bizlar. Voy, voy. Monakoda. Jira. Cellar Jesus. Ah, Noya. Úshinshi, 12-raqam. Semel, Narko, Lis. Aha. Jiro, Yasus. Birga ikki qoladi. Endi qayta. Hop. Jiro Yasus. Lobbiga jo'natildi jamoasi. Hop. Hozirda haligacha 16 ta jamoa klub tarkibidagi 57 o'yinchi. Jamoa harakat qilishni yaxshi ko'rar ekan. Guruh ekan ayni paytda. Bir ikki bosqichdagi Saba Energy. Arctic Foxes Energy bilan qarshi qilmoqda. Brem. Rodva. Suyev. Enkas, Enkas, Enkas. Ayni paytda lobbiga jo'natildi. Bilal. Crazy Deeds. Bilal, aqmaq, ya, Crazy Deeds bilan Bilal. Aynı paytda. Arctic Foxes jamoasiga qarshi. Stalker. Bilalni ancha qiynab qo'ydi. Va Crazy Deeds. Gota. Stalker, albatta, kill bo'yicha yetakchilik qilmoqda. Ikkita kill. Ikkita farq yo'q. Da, 16-bo'lib Nukus Family jamoasi lobbiga jo'natildi. Bar, bar. SML, God Smile jamoasi. Yo'q. Nukus, Nukus, Smile, Psix, Falcon. Hop, biza kartani qaraylikchi. Kim ko'rmoqda? Va Nukus Family. Anton uchta kill bilan lobbiga jo'natilgan. Gero jamoasi nol kill bilan lobbiga jo'natilgan. Opa, yana bir hisobdagi bir jamoa lobbiga jo'natilgan. Smile jamoasi ham lobbiga jo'natilgan ikkita kill bilan. Savagelari ham, Energy. Hop. Qolgan hamma jamoalar jamoa harakatda, sababi faqat bitta jamoada ikkita o'yinchi ko'ryapmiz, qolganlarida hammasida full. Mercy. No mercy. Gold Boys va No Mercy o'yinchilari. Zapach. Beshta kill. Hop. Dark Gaming. Oy, Zapacho. Ya, yaxshi kelgandi, no. Omadsiz urinish. Sakkizinchi va 10-raqamli jamoalar qarshiga, ya'ni Gold Boys va No Mercy. Mercy Roma. Falcon jamoasi ham yaqinlashib kelmoqda. Mercy Donut. Hop. Media Roma. Hop. Eh, no. Mercy o'yinchilari ham qarshi hujumga duch kelishmoqda. No. Media. Gold Boys. Odilboy. Hop. Odilboydan nok, No Mercy o'yinchilari, Gold Boys o'yinchisi. Bitta o'zi kurashadi shekilli. Ikkiga bir holat. Hop. Eh, lobbiga jo'natildi. Mercy o'yinchilardan yana bitta jangda g'alaba, sakkiz kill. Va keyingi yurishni boshlasa ham bo'ladi. Zapadchikdan ayrilgan No Mercy o'yinchilari. Bitta kam, o'yinchi kam. Hechqisi yo'q. Oy, nima bo'lyapti bu yerda? Esa, Predator hozirgina g'alaba qilgan. Birinchi matchini. Agar Druzyar, mınaw bizge. Predator da yaxshigina дух bo'lsa kerak. Ayni paytda g'alaba qozondik birinchi matchimizda Erangel kartasida. Va bu yerda uchta nok qabul qilib oldi lekin Kratos jamoasi uchun yaxshigina kurashish kerak. Bint o'ramoqda. Va lobbiga jo'natildi. Top 10 natija. Birinchi matchimizda g'alaba qozongan jamoamiz Venom Pine, Come Old Boy, Kariyev Gold. Ismail va Venom o'yinchilari qattiq shoshilishmoqda. Venom bir narsani tushungan shekilli. Da, Ismail jamoasiga bosim. Qanday granatalar oqimi? Venom tumanlar qilib tashlamoqda Ismail o'yinchilariga qarshi. Va full lobbiga jo'natildi. Top 9 natija aynan Ismail jamoasi o'yinchilarida. No Mercy ham jazo emas ko'rinsa kerak. Va kimlar bor? Hech kim ko'rmayapti. Respect. Sardar, Alibek, Wizarra. USS6 da keldi. Jang. Oy, bitta o'yinchisini yaxshi kutib oldi Mitya. Respect o'yinchilar. Mersi. Roman. Mitya. Va Molot, Molot, Molot. Full holatga yetib kelgan. Respect o'yinchilari asta-sekinlik bilan kamayishmoqda. Davomli fight ko'ryapmiz, killchatdan qaraganda. Falcon o'yinchilari. Respect. Haliyam kamaygan yo'q. O'zlariga kelib olishmoqda. Narsa. Yaxshi imkoniyatdan foydalana olishmadi yoki tushunishmadi. Pizarro. Nok holatida. Mersi hozirda No Mersi o'yinchilar tarkibida Roman, Mitya, Mersi, Donat. Donat qanday o'qizjoq, qanday qochishdi. Sardor. Sardor. Respect o'yinchisi. Top nok, Mitya. Donat. Hop, ikkita nok. No Mersi o'yinchilari ikkita nok qabul qilib olishdi. Va Venom o'yinchilari ham asta-sekinlik bilan full holatda yaqinlashib kelishmoqda. Mityachi. Bular meni go'shim degan maqsadda bo'lsa kerak. Venom o'yinchilari. Va tepada kim bu? Yo'q. Tepada yana bitta jamoa. Babe o'yinchilari. Babe, Respect. Hop. Mitya. Top 1 uchun kurash. Mersi va Venom bir pasda, e? Top 1 uchun kurash bo'lib ketdimi? Granata! Oy! Oy, qanday go'zal manzara. Yo'q. Venom imkoniyatdan yaxshi foydalanib, top 1 g'alabani ilib ketishdi. Venom, Come On Baby, Gold, Kharif, Pain. Ya'ni Venom o'yinchilari, ular hozirda to'qqizta kill bilan top 1 qo'lga kiritisha olsa. No Mersi o'yinchilaricha 11 ta kill, top 2. Ancha kurashda. No Mersi o'yinchilari. Bitta kill. Babe o'yinchilari. Tak, ikkita kill. Respect o'yinchilari to'rtta kill aynan Alibekdan. Falcon o'yinchilari. Не всех 27. Ikkita kill, top 5. Old oyınshılar 0 kill, top 6. RTG, ikkita kill, top 7. Top 8 de oltita kill. Smile jobası. Yettita kill, top 9. Predator oyınshıları. Birinshi matchta ǵalaba qazanǵan jamoamız bu. Úshte kill, top 10. SA oyınshıları ikkita kill, top 11. Gold Boys oyınshıları bitta kill, top 12. Arctic Foxes oyınshıları top 13 te úshte kill. Focus Family úshte kill, top 14. Zuev bitta kill, top 15. Energy 0 kill, top 16. Jiro 0 kill, top 17. SA ikkita kill, top 18. Wipe 0 kill, top 19. Venom oyınshıları ayni paytda to'qqizta kill bilan top 1 natija. Ikkinchi match, 1-2 final bosqichi. Boy top 5 ta kill, eng ko'p kill qilgan o'yinchi. Mercy Mite eng yaxshi o'yinchi, albatta. Venom o'yinchisi Payn eng oxirgi killni olib, g'alabani qo'lga kirita oldi. Но, sizlarga bu tomondan ko'rsak, men boshqasini ko'rsatib ketdim-ku, aytdim-ku, но. O'zim bilan nimam to'g'ri kelmay qolibdi-da. Mana Venom, Mercy, Vibe, Respect, Falcon. Так, bunday natijalar. Hop. Ko'rib olishingizlar mumkin natijalarni. Venom jamoasida g'alaba, to'rtta kill. Deb qolamiz. Так. Rol o'lim. Hop, keyingi match qanday? Degan ko'ra. Так. Так, baslashımız kerek. Welcome to the danger zone. Step into the fantasy. You are not invited to the other side of sanity. They calling me an alien, a big-headed astronaut. Maybe it's because your boy Yeezy get ass a lot. You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you be an angel? Your touch magnetizing. Feels like I am Legenda qayttı. Давайте kettik. Bul Venom oyınshıları. 18 komanda. 65 boyınsha. Так. Bizlerde 18 jamoa, olar birdegi 64 oyınshı. Ayni paytta jańalar bar, Smile. Jira. Atkadan chiroyli o'yinlarni kuzatishimiz mumkin. Va. Baradı. Toxa. Winner. God. Va, Giro oyınshısı tomon kelayotgan. Oy, qanday. Skromный o'yin. Bitta jamoa qolmoqda. Gira 0. Bunaqa turnirlar boshqa narsadan qolib ketmaslik uchun kanalga подписаться bosishni unutmanglar. Но, juda ismi qiyin nomimizni, Extraction Game YouTube kanalimiz nomi. Sizlarga chiroyli manzaralarni, aynan turnirlarni sizlarga olib beradi. Chiroyli qilib. God. Deb turayotgan Parado. Gira Mole. Mole. Opiga joylashdi. Kiro oyunchilar top 17. Hop. Bor. Aynan. Spect oyınshısı. Jamoasi tomon shoshilmoqda. Five. SA, Smile. S, B. Sekiz. Green. Well, say. Eagles Family Energy jamoasına qo'shilishgan. FS, Nogan Nok, Javo, Gozo, Kenta. Qaysi jamoa kuchliligini hozir bir zumda bilib olamiz. Gadka. Kuchli odammiz. God. Smile jamoasi o'yinchisi. Hop. Javob. Jamoalar. Warrior Power. Ikki holat, hech kim holat qilmaydi. O, uch, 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 uch. Bu yerda Toxa bor ekan, Smile o'yinchisi. házirgi qansha waqıttan erishken? 4 minus. Kent va Goza. Balkonda. O'ynoq endi, ammo yo'q, Gozaga tashlanadi. Yaxshi ushlab qoldi. Yo'q. Tuta olmadi. Assalomu alaykum bo'ldi, короче. Warrior Power o'yinchilar. 15 ta jamoa, 53 ta o'yinchi qolmoqda. Kuzatamiz. MJ. Z. Agap. Hop, Gold o'yinchilari aynan. Futbolchi. O'sha tomoshabinlar bor jamoa. Predator, Respect, Falcon o'yinchilari. Ikki xil, ikki xil yo'l tanlashmoqda. Falcon, Respect. Falconchi, Falcon nima qiladi endi? Psix. Sadman. Zord. Falcon jamoasi zonaga kirishni maqsad shekilli. Predator. Yaxshi yo'l tanlashmadi. Ну, hozirdan aytish juda qiyin. SA bilan. Predator. Yo'q, Respect. Vizaro, Alibek, Sada. Zapachuk. Vitya. Mercy, no mercy. Так, Respect. Redka. Falcon jamoasi ham maydonda. Zapachuk. No mercy o'yinchisi. No Mercy o'yinchilar yig'ilishmoqda. Falcon jamoasi o'yinchilarini ham ko'rmoqdamiz. Endi Respect o'yinchilari. Uchta jamoa bitta jang qilishi mumkin. Falcon jamoasi nima qilishadi? Torundan ham o'tib ketishmoqchi shekilli. No Mercy. Так, hamma jamoamiz rotatsiyasini. Qanday-qanday rotatsiya qilishmoqda? Ey. Taktik o'yin. Respect bilan Predator o'yinchilari. Falcon jamoasi ham. Hop, jang boshlashdi. Mayda, bu yerdagi jangni ko'ramiz. Voy. Real shekilli. Smile. Smile jamoasi juda yaqin. 12 ta jamoa, 40 ta o'yinchi. Всех, Niyazax, Zor, Smile. Bu tomonda Smile. Fedo. Fedal. Smile. Voy, qanday. Javob kutamizmi? Ko'raylik. Hop, aynan bularning tepasidan ham jamoa keldi. Agar. Hop. Birinchi raqamli jamoa. Dark Gaming o'yinchilar. taslayıq. Oylayman. Захватчик. Otırıp qaldı. Nárse, уничтожаем. Hár tomondan harakat qilishib ko'rishmoqda. O'ziga yaxshi pozitsiya qidirishmoqda shekilli. 12 ta jamoa. 38 ta o'yinchi. Yaxshi, aynan bu guruhda jamoa harakatlarini ko'rmoqdamiz. Falcon jamoasi ham yig'ilishmoqda. Uchta Kia. Hop. No mercy. Ya, Makaka, GG. Smile. Respect, SA. Всех. Psix qanday joylashgan? Hop, Makakacha. Vitya. Shelterga qanday jang ko'rsatishimiz mumkin? Makaka. Vitya. Yargama. Black. Burası Familyda jang. Okay. Laser, Phoenix, Simple. Java. Akmal. Respect. Askar. Yo'q. Hozirda 2ga 3 qoladi. Black. Va. 18-raqam jamoa Nukus Familyga qarshi. Nukus Family uchta kill. Black jamoasida ham uchta kill. Lekin tarkib 2ga 3 holatda. Liza. Bárshesi salamat. Phoenix. Shoxa. Ayna, Black jamoasi. Toqız etken jamoa. Tórtte. Tórtte kill. Predator oyınshıları. Predator, Predator. Rus Family júdá yaqshı. Black oyınshıları. Lizard, Phoenix, Simple. Bitta o'zi kirib boryapti. Shoxa. Yo'q. Qaytdim uyga. Toza qochdik, uyga qochdik deb. Bu tomonda-chi. Yamakasiya. Lobbiga jo'natdi. Black jamoasi. Falcon jamoasi-chi. Nezox, Adman. Zord, Pse. Yamakasi. O, full basam. Ese va Falcon jamoasi qarshi ekan. Bay. Yaqshı. Diarchi. Diarni ushlab qola oldi. Kam. Tak, dushman tomon. Smell God. Ex. Falcon jamoasi. Smile jamoasiga qarshi bosim qiladimi? Yo'q, zona ichkarisiga harakat qilishi ma'qul ko'rmoqda. No Mercy. Dark Gaming. Predator o'yinchilari hali ham yashashmoqda. Hop. Hop. Parado, aynan, Nezox nok qilmoqda. Bu tomonda No Mercy o'yinchilari ushlab qola oldi. No Mercy to'qqizta kill. Qoyilmaqom natija. No Mercy o'yinchilari full holatda yetib kelishgan. Predatordan duo o'yinchi. Dark Gamingdan ikkita. Shu bilan Falcon jamoasida full. Ikkita duo va ikkita squad. Mercy. Dark Gaming. Mercy. Mercy, Mercy. Roman. Bu tomonda yana zapaschok. Makaka. Nok bo'lib qoldi. Vap! Shıǵıp kelmekte. Ata Yorash. Falcon jamoasi da full basım. Full oxirigacha yetib kela olgan jamoa bu Shoha qolmoqda aynan. Bitta o'zi. Predator. Shoha. Falcon jamoasiga qarshi va minus top 3 natija. Predator o'yinchilari. Mersi, Falcon. Full holatda. To'rtga to'rt. Shunga jay ko'ramiz shekilli. Roman tomondan nok. Ayni paytda bizlar uchta kartada uchta g'alaba. Uchta jamoadan ko'ramiz shekilli. Mitya. Mityadan bossam bitta o'zi bo'lishga qaramay. Ey, так, запасчик. Roman hammasi yetib keldi. Yaxshi. Qozog'iston. Mitya nok. Запасчик. Hop, zor. Nok, Sadmadan nok. Aynan Nezox qolmoqda. Hop, yaxshi. No Mersi jamoasidan g'alaba. Falcon jamoasidan. Top 2. No Mersi o'yinchilari. 14 kill. Top 1. Falcon jamoasidan Sadman, Nezox. Zor. Ular ham kam emas. 10 ta kill, top 2 natija. Predator o'yinchilari 5 ta kill, top 3. Dark Gaming o'yinchilari 3 ta kill, top 4. Ismoil jamoasi 10 ta kill, top 5. Ayni paytda aytishim mumkin, agar shu jamoalar bitta People's Family 3 ta kill, top 6, SI jamoasi 3 ta kill, top 7, Ismoil jamoasi 3 ta kill, top 8. Black jamoasi o'yinchilari 3 ta kill, top 9, Venom. Ikki matchda g'alaba qilgan jamoa ayni paytda killsiz 0, 0 press ahvolda. Juda yomon. G6. GB mi? Hop, 4 ta kill, top 11, Respect jamoasi 2 ta kill. Top 12. Yal, Unikey. Team SI jamoasi 0 kill, top 13, Alt jamoasi 0 kill, top 14. J 0, 1 kill, top 15. Vibe 0 kill, top 16. Jiro 1 ta kill, top 17. Energy Crazy Days 4 kill, top 18. Mercy, No Mercy o'yinchilari 14 ta kill, top 1. Zapachok eng ko'p kill qilgan o'yinchi. Parado eng yaxshi o'yinchi. Mercy Donat eng oxiri keldi. Jamoasi uchun juda zarur bo'lgan top 1ni jamoasi uchun tuhfa eta oldi. Hop. Nima bo'lar ekan? На Bu hali to'rtinchi match bor ekanda. To'rt point. Yaxshi. Hop, tak. Kúshli match dep oylaǵandım eken. Tak. Jámáátimiz kirip kelishmekte. Ayni damda Ózbekstanda donat funkciyası qosılǵan. Donat qılıp qollap-quwatlap otırsańızlar boladı. No problem. Tórtinshi match bar eken-ǵo. Tugadi dep bizde. Tak, anaw qosıp kóredi. Taro. Taptım ba? Tawdım ǵoy, ba. Kayf ettim ǵoy. B shıǵadı. Boshlandı-ku. Eba. Boshlandı, boshlandı, landı, landı, oyın boshlandı. Ikkita oyınshı qaldı. Kim aymaqta, ha? Oyın tempi. Eń kúshliler qaladı usı oyın aqırda. Fine. Well. Boshlandı-ku. Miramar. Aydan tórtinshi karta. Mana. Kim qayerga tushadi? Kim qanday spotqa? Ko'ramiz. Uzix degan, Uzix komanda joq. Bilmadim. Da. Da. Hop, smell. Mersi. Eke, super. Ger. Bueno. Ese. Predator. Black. Pecado. Shaharchasida ayni paytda. Eke, Swift. Chek ko'ramiz. Eva. Al. Birinchi raqamli jamoa ayni paytda to'qqizinchi raqamli bilan duch kelmoqda. Yo'q, sports. Mınsha qoysa da. Warrior, power, fire, smile. Say, family hám bar aylı paytta. Jamoa. Warrior, power. Úshte oyınshı bolıp háreket qılısmaqta. Liza. Phoenix. Simple. Lizanok. Cheater. Narko. Phoenix. Japa. Toǵızınshı jamoa. Birinshi jamoa. 18-shi jamoa. Warrior bar, Smile. Nukus Family. Jamoa, hatta, no, okay. Bu yarashmaydı. Minus bittasi bolsa kerek, Warrior Power. Ya, Smile ma? Smile. Hop. Cheater. No. Can't. Eń aqırǵı oyınshı. Oy, yaqshı. Nukus Family. Simple. Smile. Smile jamoasınan. Va endi ashıqsa sizge jang. Nukus Family va Smile jamoasınan. Phoenix. Eń aqırǵı oyınshı Phoenix. Oń tomondagi oyınshı. Aydan yolg'iz qolgan. Family oyınshısı. Boshqa tomonda ham janglar bo'lyapti. Aydan Predatormi? Hop. Narko. Phoenix kutmoqda. Zo'r. Momentlardan biri. Yaqshı. Ikkinchi. Eh, ozgina. Omad yetishmadi. Narko, Smile jamoasi o'yinchisi. Aliya, aynan, minus bo'ldi. Bizlar qolgan o'yinchilarimizni kuzatishda davom etamiz. Bayqadı. Jiro o'yinchilar kirib kelmoqda. Falcon jamoasi, aynan, Smile jamoasi yana bitta jamoasiga qarshi to'qnash kelmoqda. Nezox. Yaqshı. God. Winner, chat. God. Вот. Winner. Solay jamasam shıǵar. Mına jazamız. Falcon jamasam, Falcon, ikkita kill. Yaqshı, házir yana 12 ta jamoa háreket qılishpaqta, jam. Mine, bul tomonda Black jamoasi o'yinchilari. Falcon. Smell. Venom. Tak, Gaming. Ap. Raqam jamoada uchta kill, eba. Bitta o'yinchisi ayrilgan, no, lekin to'qqizta kill. Yaxshi natija. Predator o'yinchilari. Ular harakat qilishmoqda. Tamam. Steve. 15 raqam Falcon. Nice. Oy, qanday jangga. Va, nice. Всех ног. To'qqizinchi va 20-raqam jamoalar. Smile Black. Va Falconda. Falcon Smile jamoasida. Piyodalimi? Ha? Eng oxirgi bo'yicha Falcon jamoasiga qarshi kurash qilinmoqda. Neazox. Albatta, qochib qutula oldi. O'lim, o'lim, bir o'lim degan shior bilan Smile Black jamoasi o'yinchisi. To'qqizinchi raqamda eng oxirgi o'yinchi aynan jamoasida. Falcon jamoasiga hujum qilmoqda. Bitta o'zi jamoaga qarshi. Qanday yakun topadi, ko'ramiz. Hop. Oy, qanday. Va lobbiga jo'natildi. Top 9 natija. Aynan Smile jamoasi, Black jamoasi. Tak. Dark Gaming, Venom jamoasiga qarshi. Ya. Hozirda sakkiz jamoa qolishgan. Violent Fightersta jay. Álbette. Venom on baby. Dark Gaming'e qarsı júr. Hop, ashını ózgertirip orada. Va keyingi júris. Nárse. Falcon. Qarama-qarsı. Jazamız. Nárse, va Falcon qarsıǵa kóremiz. Chiroyli o'yin. Aynan birinchi va ikkinchi o'rinda borayotgan jamoalar ishlagan. Aynan teng ketyapti. Teng testlar ostida. 43 test bilan. Jamoa. Mersi jamoasida bitta kill hozirda. Bitta jamoa full yetib kelishgan. Oliy o'yin, eng oxirgi last match. Donat, Mersi, Roman, Zapasha, Mitya. Ya. Fine. Yazık. Jamoasi o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Ketgan. Bitta. Roma. Venom jamoasi ham shu yerda. Bitta narsa. Roma. Hammasi sabr saqlayapti. Aynan ularni zona ushlashtirmasa, o'zlari ushlashni xohlamayotgan jamoalarimiz. Biz ko'ryapmiz. Zona kichkina. Predator o'yinchilari ham bor, ham ishlashmoqda. Venom o'yinchilari ham bor. Oyoq sal ketsa ketdi-ku. Mersi. Donat. Predator. Ilham, Shoxa. Yomon aka. Vatos. Yana bitta o'yinchisi. Predator o'yinchisi. Bu ham yaxshi ahvolda emas. Aynan top 3 natija qayd etish kerak. Aynan final yo'llanmasini olish kerak. Shoxa, Ilham, Kratos. Narsa. Gaming. Sizler oynamaqta No Mercy. Saqlashılıqtan Jartos nok. Joq bolmaqta. Nice dot. Vay. Venom jańa sem jeńge kirip saqlashmaqta. Oy, qanday jawap oqı. Venom. Come on, baby degen oyınshımız. Kaliev. Pain. Va óz killerin almaqta, respekt oyınshılarǵa. Kaliev. Shoxa, Ilham. Tak, top 7 nátiyje Predator. Venom, bitta kill. Top 6. Spect, Falcon, Black, Europa Esport, No Mercy. Va zona qısqarıp, chiroyli nazarlar bo'lib qo'yishdi bugun. Evropa Esport va Mercy. So'ng oyınshılar. Gobza. Zona tashqari solib ketgan. Oń tomonga tashlangan granata. Lekin ungacha yetib bormadi. Xo'ja ham bir necha noklar qabul qilib olishdi o'zlariga. Zora va Nazox tik holatda. Bep Respect, aynan bu tomondan Mercy. Minus Nazox va Zora. Mercy dona. O'zlariga tegishli killlarni olmoqda Mercy. Zora. Aynan Nazox qolmoqda. Falcon uchun jan kuydiradigan Black Akmal. Aynan beshinchi raqam kelmoqda. Mercy Donat. Yaxshigina imkoniyat, yana bitta to'p qo'lga olish uchun Mercy jamoasida. Mayli. Двое в балконе bolsa. 9-3 nátiyje. Mersi. Yoq. Tekken yoq. Sapa shıqtı onda. No Mercy. Yana bitta g'alaba. Aynalar. Úshinshi va tórtinshi kartalarda Mercy jamoasi g'alaba ko'rdi. Mercy jamoasi to'qqiz kill, top bir. Rahmat, Askar, Jabaq, respect. Black jamoasi ham yetti ta kill, top ikki. Falcon jamoasida 12 kill, top uch natija. 12 kill, top uch. Top tórtte LC, 10 ta kill, top tórt. Respect jamoasida ikkita kill, top besh. Venom jamoasi bitta kill, top olti. Nol kill, top yetti. Ya, bitta kill, sakkiz. Smile jamoasi top to'qqiz. To'qqiz ta kill. LC, nol kill, top 10. Smile jamoasi nol kill, top 11. Hero, nol kill, top 12. Golden BB top 13 ta, ikkita kill. Kas, bitta kill, top 14. Arctic Fox jamoasi bitta kill, top 15. White bitta kill, top 16. Mercy, ya'ni No Mercy o'yinchilari to'qqiz ta kill, top bir. Zafar Shoh eng ko'p kill qilgan o'yinchi aynan shu o'yinchisi. Yetti ta kill. Yetakchi qilgan o'yinchi. Mercy Mika eng yaxshi o'yinchi. Zafar Shoh eng yaxshi. Eng oxirgi killni jamoasi uchun olib bera oldi. Tak. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my clique is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every mother mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm out the fucking front of this. I've been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Cover the map and still ain't nowhere you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Yo, we some warriors, they ain't no runners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Gunners. Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm out the front of this. I've been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my clique is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm out the fucking front of this. I've been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Yo, you some warriors, they ain't no gunners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Gunners. Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't wanna follow me?